Ketua dendang iyo Reni. Nan panitia limbago. Tipak jo jadi limbago, nak nini nan dibawa nyo, ama nini dibawa nyo, ipat bungo. Wajar sajo Dedi mangecek salam ka limbago ciko tanyo. Iyo. Mangkonyo nini limbago tinggakan, inyo ka bagoyang jo ipat bungo. Mangkonyo nini limbago tinggakan, dek bagoyang jo ipat bungo. Oi, bara bana bangko bunga duo bunga. Salah juo limbago nini. Lah saminggu limbago dek mancari nini, ndak basobok-sobok juo deh. Baru kini kito basobok. Kama nini salamo ilang? Apa dia? Oh, dari Bapak Tera, bapasan ka nini, lah patuik nini ditingganyo dek limbago. Nan nini ko ngeneknyo ya. Nan urang Bungo kan godang ya. Ko ngeneknyo. Yo, pakai singlet je baru trek. Ya, lantar malu-malu pulo. Eh, nini pakai singlet keceknyo anak mami deh. Bidadari bagai ko. Indak baa, nini indak pai. Itu bana pasan badendang. Mangkonyo limbago tak dapek bini. Kironyo inyo tak pandai bagoyang. Mangko limbago tak dapek bini. Kironyo inyo tak pandai bagoyang. Udah denai dae pinesa. Beda bena dae lai ka siko. Udah denai dae pinesa. Beda bena tapanjang lagu iko. Bacarai banyak dalam takana. Basuo indak ado dapek lamo. Bacarai banyak oi nan takana. Mak Itam kan lai pulo. Oh, ada. Ni Kak Eti. Ni. Kau ni buat concang ya. Pasan dek Pidesa jo Pajar, raso-raso ado urang Sawah Padang, iko Reni ruponyo ya. Ambo pasan ka Reni cek, lah minum diak ya. Kok alun lah mulai mintak lah dek Pidesa ka bayia beko ya. Denai lai taraka Papanjang lagi ko, tadi antok-antok sajo, akhirnyo lah tabukak sumbeknyo. Alasai lah dek Pak Haji lai. Ah, garang tajadi. Ah, garang yang jadi ko, Pak Haji. Ado pantunnyo dari Pak Haji untuak Pak Haji. Luruihlah jalan ka Payakumbuah. Luruihlah jalan ka Payakumbuah. Simpang jalan ka Limbanang. Sasimpang jalan ka Limbanang. Salamo ko Pak Haji baguro rusuah nan. Salamo ko Pak Haji baguro barusuah-rusuah. Jo nan iko kok lai ka sanang. Jo nan iko kok lai ka sanang, ya. Atau tolong dek Bu Haji patenggangkan. Malam, guys. Dari, dari, dari. Ko pasan Cipuik Jopang ka Pak Haji, ya. Kini lah baati sanang Pak Haji, lah bahagia Pak Haji memang, ya. Nan maragu, nan marusuah dek Cipuik Jopang beko Pak Haji. Sadang lolo Pak Haji beko lai tak ka dikicuah Pak Haji beko. Ya. Ya, namonyo kapinjam Pak Haji, sadang lolo tu bisa manyilip-nyilip lewat salimuik ko. Oh, sini, sorry. Acara kita mulainya jam 10, guys. Ha. Kapanjang lagu ko. Kapanjang lagu ko. Rancak suaro. Rancak suaronyo Pak Haji ko. Pak Haji lah. Ni, Bang Edo. Kalau Pak Haji ko nyo lah maco godang jo abak ko, ndak takuik bagai nyo ka takicuah doh. Bialah takicuah-takicuah yo. Nan lolong nyo kan jawab. Yo, ndak jawab yo. Papanjang dari Mak Itam. Papanjang dari Mak Itam lagi ko. Tolong baca acara Malaysia. Undang sekalian. Ka ganti siriah sacabiak pinang sakatok dari kami, dari Sanggar Seni Tradisi Talang Salueh Sakato, ya, Kota Payakumbuh. Dengan hormat melalui surat ini, kami berharap Bapak, Ibu, Saudara selalu dalam lindungannya dan sukses menjalankan aktivitas sehari-hari. Amin, ya. Dalam rangka memeriahkan HUT RI ke-81, kami dari Sanggar Seni Tradisi Talang Salueh Sakato, ya, Kota Payakumbuh, berencana akan mengadakan pagelaran seni Sanggar Seni Tradisi Talang Salueh Sakato. Selain untuk memeriahkan HUT RI, acara ini tujuannya untuk menjaga dan merawat budaya tradisi Minangkabau sebagai bagian dari budaya Nusantara. Untuk memeriahkannya, sukses acara ini kolaborasi, ya. Sekalian kito bagurau sedang malam bisuak, ya. Ya. Malam bisuak, ya, kami tunggu kehadiran mamak dunsanak, ya. Tertanda Desmita, ya, Melki Zekron, ya. Yang Kak Reni lah, ya. Yang saya baju putih, ya, Mak. Lanjut. Lanjut. Iya, nggak ada aktifnya, ya. Mas, ini musik apa namanya? Dari Datuak Agam papanjang lagu ko, dek ko lah tibo di Lado, sarato jo Bang Edo, dek suku Jepang, ya. Dek ko lah tibo dari Lalarik, nan kami baliak dulu, ya. Lagu Saluang Minang, sanak. Lanjut, DJ. Dari datang dari pihak desa, Uda Haji Maitang kan lai ado, nan badisabuik antah ka baa, kanduanglah arek rajo nan punyo, nan badisabuik antah ka baa, Uda Reda ojo nan punyo. Yalah, kita tinggal dulu, tu lagu dari itu, ya. Kira-kira pulo kandak dulu dari Dojang Abu Buniang, 20 tahun, ya. Ka lagunyo Nasib Kain Palikuang lagunyo. Dari Dojang Abu Buniang, 20 tahun. Bersama saikua kandak Bapak Jadais Jando Kamek saikua, ya. Lamo kaba dari rantau, ya. Iya kan? Kaba dari rantau. Itu, iya, iya, itu aku mesti kaba dari rantau. Nan salamo denai marantau, namun kampuang takana juo. Iko santano tambah silau, jatuah badarek aia mato. Iko santano tambah silau. Ditukar dek Ayu Dewi dah. Jatuah badarek aia mato. Kalau sini sabagai rantau, ya, kalau Ayu Dewi, ya, kayak gitu, ya. Sudah begini, kan? Kalau dulu, dulu, ya. Parasaian di rantau. Langsung diperpanjang lagu itu dari Bang. Langsung dipapanjang lagu ko dek Dojang Abu Buniang. Sarato jo tali sambilan. Ucapan salamat malam, salamat malam kapado busangan nan hadir dari Dojang Abu Buniang, tali sambilan. Ndak pakai saluang. Ndak pakai saluang. Abang Iwan kan pakai saluang. Masuk, masuk. Sama lagu cak hijau-hijau, lagu saluang, bisa. Ah, tu ah. Ya, kalau lapar, ada lagi serang. Dari Mak Itam masih panjang lagi ko, naiak dari ko pasan dari Mak Itam. Lanjut. 4.000, berapa, 4.000? Berapa kawan, ya? Dari Dairi Padang Papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak dari Dairi Lasong Papanjang. Tapi di YouTube ini sawer-sawernya jarang ya, guys. Nggak kayak di TikTok, di TikTok banyak sawernya. Dari Dairi Papanjang lagi ko, dari Padang, naiak pulo Reni Sapadang lagi ko, pasang dari Dairi. Sampaikan dari Dairi. Lanjut. Di Payakumbuah sana, Payakumbuah. Lah. Ado jaleh, Papanjang dari? Tigo kali Papanjang dari? Daujang Aukuniang. Oh, tigo kali Papanjang dari Daujang Aukuniang, naiak Reni. Tolong bawaan namo Ujang Daujang Pantun Reni ya. Namo sendiri, kok dapek jo urang-urangnyo, bawa pulang ya. Ya, betul. Abah, iko ama baru ya, Bah? Iya. Bah, iko ama barunya, Bah. Barindu mamanggia urang Pitopang dalam duduak dulu ya. Ko Barindu mamanggia. Ya. Dalam duduak Pitopang ya. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak dari Barindu. Ada. Dua minggu urang. Iko ama baru kan, Bah? Iyolah, Da Ujang, kito tingga dulu, kiro-kiro Da Ujang, kos kito bagian barancang, kabanyak sakali mambuek. Pintak buliah kandak balaku, kiro-kiro pulo kandak dari Papa Fera, jo lagunyo Jando Kamek lagunyo, tolong naiak pipi dulu ya. Jando nan buruak tu, Dek. Masuk, Dek. Kenapa rupanya? Assalamualaikum, kami tunggu lagu panghargaan, Mamak Desa Ambon, jo lagu Bengkok. Ada cantik adek hari ini, Bang. 20.000 lai. Lagu nyo den? Dari Dojang. Pipi. Basaba saiko kandak Dojang Pinang Balarik, baliak lagunyo ka Indang Parik Lantang saiko. Antan dah saiko, Dik. Kakak ongkir kita bayar dulu, Kak. Apa semua? Iya, benar. Mana boleh? Mana boleh ongkir, ya. Bara buah nasi tu? Tigo, Pak. Abang kebanyakan, Cek, ya. Ini, Cek. Kok, yang tu baca lah, kok, kok. Kok sentong. Kok mana banyak nak, kok? Kok punya Kak Endang. Ah, GPT 1.000, eh. Kau punya awak dan mak, kok? Batembak. Yang pisang nasi. Endang? Jatuh kami, nak. Ya, Endang. Nasi ya, Dik. Iya. Ta, ta, buat ta. Jando kamek. Jando kamek. Papa Pera, ndak do, tak bawa lagu jando kamek, Papa Pera. Hah? Kak Pipi. Basurang juo kapado nan barendang dari Bapak Pera. Yang nasi dua buah pisang cabe. Kiro-kiro Bapak Pera lagunyo indak ka diganti-ganti lagunyo, ya. Basaba saiko kandak dari Dojang Kuniang ka Indang Parik Lantang. Hop, baru. Ah, ado tu, sudah, Pak Indu. Ado. Balik epek, 350 tu je. Ya, 350 tu balik deh. 50. Itu sama aja. Berarti kau nasi apa, Pak? Eh, Pak, ada kelincuan. Itu mah apa dia yang nunggu dia, ha? Anak bandung sama ini. Saya nak bukit dia. Mak kerja ini. Oh, anak ambo Tata, ya. Dulu Bah Rindu ko pernah manikah jo urang Gopok Godang, jo urang Banduang dulu, ya. Kini samo lah di ko, ko, ya. Mancaliak nan iko, kau tahu bek raso ati Bah Rindu tu nyo. Ya. Ado 22, tak? Ado lah. Yo sia jo Kak Reni. Ado 22, Ren? Ado 22, Yo sia, apa-apa rambang mato lain, no? Cukuik udah suruik kaki, indak mandi, indak diganti lai. Dengan harap ka sampai pagi, indak ka baralih. Waalaikumsalam. Cukuik udah suruik sayang, indak ka dituka-tuka lai. Bia panggilan manis sajo, cinta pun udah suruik. Sabana-bananyo cinta, sabana-bananyo sayang. Apo juo lai Bapak Pera. Jan ditanyo, jan ditanyo, dah hati sadalam apo cinto den lai ko. Jikok ditimbang-timbang, diraso-raso, beko tamalu udah jadinyo. Jikok ditimbang-timbang, diraso-raso, beko tamalu udah jadinyo. Jan diagak, jan diagak, dah hati, indak diagak abak mambari cinto. Andai hati di dado, yakin rasonyo, sarahkan cinto udah sapanuahnyo. Andai hati di dado, yakin rasonyo, sarahkan cinto udah sapanuahnyo. Koi udah suram di hati, gajo dah cirin lai indak balaki. Den lai arok ka sampai mati, indak ka baraliah hati. Cukuik paperan nan disayang, indak ka dituka-tuka lai. Bini udah nan mamisahkan, nan cinto ko hanyo ka udah surang. Ko pasan dari Pak Haji. Iyo santiang Nini Pak Haji ko. Sabab baa di buku. Ah, nan diajanyo dek Pak Haji dapek dek Nini sadonyo. Iyo sanah santiang Pak Haji. Eh, Pak Haji dek. Pak Haji Sen. Mana bisa, dari mana, mana bisa jidat? Panjang lah buku tu, ado urang bagi nan maragukan, panjang lah. Papanjang lai ko, ado pantun nan maragukan dek Pak Haji, ciek donga dek Bu Haji. Dibali bana anak itiak ka taratak. Dibali bana anak itiak di ka taratak. Nan bataluanyo ateh pamatang. Nan bataluanyo ateh pamatang. Tampak lai tajambau indak. Nampak lai tajambau indak, ya. Tapaso ati dikubua jo di dalam ati surang. Tapaso dikubua sajo dalam ati surang, ya. Jan sampai kalua, ya, Pak Haji mau panjang, ha. Ya. Lalu itiak ka di ka taratak gitu. Ya. Siapa tu? Rasa sabana hati mananti, lamo-lamo udah ka dapek juo. Dia mangasuah udah kini, malaki jadi ado nan iko. Baitu bapak merah kini, rai bagurau nan samalam ko. Jikok dilarang nak banyanyi, ondeh haram mudah nak tabuko. Hah? Dah, Haji? Pak Haji lah biaso masuak-masuak. Jalan pandai. Tu kalau pandai tu ndak dapek, Pak Haji. Iya. Oke, Pak Haji ndak kayak sudah. Sabab nan lain ndak bisa Pak Haji. Apabila ada orang berbuat baik kepada kita, ingat kata Sun Wukong. Ah, kalau tipak jo dari Pak Haji ka den baco ko den ni, inyo lah biaso mangasuah-mangasuah ko. Kok lah pandai nyo, kok pai, kok ka bagi anaknyo baa lai. Nan Pak Haji indak ka bagi anak. Nan dek Pak Haji nan salamo-lamo ko lah dibuangnyo. Kini ko dek Pak Haji cukuik urang mungo sajo lai. Hah? Sampai di urang mungo? Eh, banyak nasi tu. Pasan Daujang Au Kuniang, sasudah rini ko naiak pulo Endang ka Sinabu. Ya. Eh, ini dulu. Dah ko Endang. salamaik bagurau kapado dunsanak. Sasudah Endang ko naiak pulo Reni Sawah Padang. Namun tanyo ka Gemoy, baa status Gemoy, ya? Raymond, kato bajawek gayuang basambuik, nan Gemoy ko sadang nak balaki, Raymond. Lai namuah Raymond tu nyo. Jo Papa Vera bapamayan, nah, itu kecek Gemoy ko. Bang Kopi. Lah mana? Kok iyo lai namuah Gemoy jo Raymond ko, lai bisa Raymond pai ka Simpang Sugiran main maminum kopi jando sinan. Apo tanyo Raymond? Oh, kalau untuak Raymond, nan kandak Raymond, ya. Oh, alai. Ya. Oh, kok pagi dek kini kan Raymond mah, ya. Wah, nah, itu piti ko. Iyo, iyo, salamaik cari laki bana kini, Raymond. Oh, jadi kalau Simpang Sugiran tingga, jadi tetangga dek Raymond ko mah, ya. Raymond, di ma Raymond tu? Sungai Beringin, ayo. Sungai Beringin, Simpang Sugiran, tetangga tu, tetangga. Bukik sajo batehnyo, ya. Iyo, lai sabananyo Raymond basalam. Raymond, iyo, lai sabananyo tu, Raymond. Kok iyo, lai sabananyo, kok Raymond, lai buliah bikin duduak baduo sinan. Ya. Masalah ka muko, ndak isi otak dah. Duduak bawah dah, ha, dah. Ha. Iyo, kopi jando sanak. Bialah. Jan ka bisuak lai pi, ya, kini ang Raymond. Turunlah pipi, duduak ka Raymond tu, ah. Ha, kok kayo. Ha, duduak ka Raymond, tu Raymond tu, ah, nak pakai topi tu, ah. Nyo sadang nak bini tu kini deh. Bapasan pipi ka Raymond, nyo sadang lai ka Raymond. Kok lai namo tu Raymond lah, kau dapek pipi, ya. Ya. Bimbiang, bimbiang pipi ka balakang Raymond. Inyo badoa, inyo nak nyuruah makan. Ha.